Heev tiag tiag li lawm kuv tus qaib dib no na. Ib zaug no heev kawg na, tsis ntshai qaib Hmoob li lauj. Kuv nqa tuaj tom teb no na, saib puas muaj qaib qus teb qhov twg tuaj thiab na. Tab mas cov tseg muab tav qaib qus tag, lam nqa tuaj, tuaj saib nyuj yog lam nqa tuaj saib puas muaj qaib qus teb twg tuaj xwb. Khav tiag tiag li lauj. Saib na, kuv muab laim saib puas ntxuaj rau peb saib peb noog na. Khav tiag tiag lawm. Thaum no ntshai kiag li na, tab mas tsis tso ncaws na kwv tij na, thaum no me dhau lawm, tso khav me ais rau peb saib. Kom khav thiab mus hav fab thiaj tsis ntshai xwb na kwv tij na. Ib zaug no mas qaib qus los mas tsis ntshai kiag li lauj thaum no. Nkag taw nyias nyab ko na, nkag taw kuav taw luôn. Nhưng mà đã có sung rồi. Này không phải là gà lai gà rừng đâu nhá, gà tre thôi nhá. Đấy. Con này đẻ mồi thôi anh em nhá. Con này mình đã đi rừng được có hai bội nhưng mà nó do nó mình không để ý thì nó lại, đấy, một con đã về đến đây rồi. Đấy. Lawv laus laus los ntawd kwv tij, ui thôi mày. Laim laus laus pem haj puas cas. Heev tiag li lauj. Tus laus laus pem no na kwv tij na, lawv kuj yug qaib dib kawg thiab. Qua, thaum no qua los zoo kawg, tau kuv dib qaib qus los zoo luaj li. Heev tiag lauj. Ces saib li no na, kuv yuav tsis tso ncaws na, lam tso khav xwb kwv tij. Ok.